Ka Thiltup Jinei, Episode 6. Jihtu Stephen Doungel, Demkholen Haokip. Ka pen masanga thil tung taktak hung gen ding kahi. 1982 laiya thil tung diktak. Vava kiti khat le Lalam kiti nungah ala umun. Amau tegel hi kipol thei tak, loi phatak ahiuva. Nikhat hi lamdang takin Lalam in aloinu Vava kingin, nui kom komin, "Loi, ka thi phat tak le ka hung thep ding ahi kha," atin. Ahile Vava kin le, "Nang mi thep ding pen tak chu ka ha lau pu talui," ati. Hun le kum che jelin, kum li kum nga jo velin, Lalam chu ahung damlou ta. Damlou gim mama in damlou jalkhun chunga lum a, a etkol jing lai u chun, ahat atop in athi ta. Lalam ahung thi phat chun nungah tangval lengkhom in aum u. Jina a chun Vavak le ava panga. Alengkhop jing lai u chun, Lalam te hun sung lamkai a gophung khat aum a. Vavak in le ji gophung noiya chun Lalam chu pon kangset a kivan in amu. Lalam chun le Vavak chu khut japin akou a. Jan lengkhop kichai in mipite chu akikhen jak tauva. Ahinla khosung kivaipokna dan dungjui in nungah tangval te chu mithi in in agik u. Mithi in agik laka chun Vavak le apanga. Mi imut jo nung jingkal dak 12 le kimvel ahita. Vavak chu a imu thei tapon, imu thei louva jan thim noiya lungjing taka aum lai chun, akhopam lam un uicha kagit le hamgit chu a-eu vengvung jinga. Uicha husa chu ol ol in ahung kitol in, Vavak te gikna mun Lalam te in mailak chun ahung tung ta. Ahile Vavak chun le nom asa tapon alau deu deu a. Jiphat chun aloite agikpi te ho chu aphot ahile, athi abang jing un, komacha aphangdoh jou pon. Alauna kikangkal chun kelkot kihong git aheta. Kelkot kihong git ahet sohsoh louvin, kot ahung kikiu in, "Vak, Vak, kot eihung hong in, kadang achak talui," tia kotbul in mi kikou git aheta. Ahinla Vavak chu alau tak lut jikin kot le ava hong dik louvin, alupna mun chun thip bekin auma. Ahile agei in Lalam chu akijam jing ta. Lalam chu amu phat in lau talun akikou a, ahinla koman amao git chu ahepouva. Lau taka aum jing lai chun Lalam chu mu thei din aum tapon, ahinla atoi git ahusa git chu ahe thei thou a. Lau takin jan khovak in Vavak chun Lalam husa git angai khovak hi. Jingkal lam ahung hi phat in Lalam chu a-o bepin ahung pao in, "Vak, la kilet saksak toh, kei le kache hun ahitai," tin kot kihong gin chu ahen, kelkot le agijom ngal a. Uicha ham chu ahung kipan kit tan, vengmong lam in aham phei u, ahile Vavak chun Lalam kagit ngaipin ahen, Lalam kagit chule ol ol in agamle hui hi a. Jiphat chun Vavak chun aloinu Lalam chu angai tak lhut jikin akap a, ahile akagit chu akinga gikpi hon aheuvin thou sau sau u. Ahinla kou kit thei talou dingin aloinu chun ataisan ta. Kho ahung vak theng phat in bangma kim chu akitheu tai.